quand je ne sais plus comment faire face à toute cette violence que les hommes déversent sur les hommes, quand le bruit de la fureur des hommes m'assaille tant et tant que je me perds à moi-même, quand je n'en peux plus d'être un homme parmi les hommes et donc aussi responsable que tout homme des crimes que commettent les hommes à l'encontre des hommes. Et quand de toutes ces horreurs, soudain un drame nouveau vient à me peiner de la plus haute de mes peines. Il me faut vite mettre noir sur blanc cette peine, par peur que cette peine ne m'emporte à jamais dans son enfer de peine. Et c'est alors que par une sorte de léger autisme qui me vient de ma lointaine enfance, tout en moi se retire au plus profond de moi-même. Et c'est alors qu'au plus profond de moi-même, je me retrouve plongé dans le monde éthéré de mes souvenirs. Et c'est alors que dans le monde éthéré de mes souvenirs, ce sont toujours les souvenirs les plus noirs qui m'envahissent en premier. Et très vite mes souvenirs noirs accueillent d'autres souvenirs noirs, comme dans un camp de réfugiés partant d'impitoyables guerres que les hommes s'acharnent à faire aux plus faibles d'entre les hommes. Et alors les souvenirs noirs de tous les hommes pénètrent à leur tour au fond de mes entrailles à en devenir les miens propres. Mais je ne peux toujours rien écrire à cause du petit garçon en moi qui panique tel une frêle proie encerclée par une meute de prédateurs. Et c'est alors le jeune rebelle qui sera 20 ans, qui sera de venir à son secours. Et aussitôt le petit garçon se jette dans ses bras, tout tremblotant de peur comme jamais il n'a eu si peur de toute sa vie. Et alors le jeune rebelle le fait asseoir sur ses genoux pour lui raconter une belle histoire. Et alors le petit garçon lui réclame une histoire qu'il ne lui a jamais racontée encore. Et alors le jeune rebelle se met à lui raconter l'histoire de son premier baiser. Et déjà le petit garçon commence à s'émerveiller de ce que peut être un premier baiser. Et alors le jeune rebelle lui dit que c'était par un hasardeux soir de ces nombreux soirs furtifs dans Besançon, vieille ville espagnole. Et déjà le petit garçon commence à s'émerveiller de ce que peut être un soir furtif et de ce que peut être Besançon, vieille ville espagnole. Et alors le jeune rebelle lui dit que ce n'était pourtant qu'un baiser furtif sur le pont battant. Et déjà le petit garçon commence à s'émerveiller de ce que peut être ce fameux pont battant. Et alors le jeune rebelle lui dit qu'une jeune inconnue lui avait volé ce baiser-là par surprise avant de sitôt disparaître dans la foule des veillards de ce temps-là. Et aussitôt le petit garçon s'apaise en rêvant, comme toujours je rêve, à cet inconnu de mes 20 ans. Et c'est là que je ressens le besoin urgent de vite mettre noir sur blanc le souvenir de ma peine, par peur que le souvenir du baiser du pont battant ne la fasse fuir à jamais. Et aussitôt le petit garçon me tend son amulette d'enfance pour éclairer mon chemin. Et alors seulement je peux retraverser dans la plus claire des clartés cette même jungle noire des plus noirs de mes souvenirs. Et tout le long de mon errance, mots et rimes se mettent à voltiger dans ma tête pour dire au plus juste tout ce que je ressens des souffrances et du désarroi des hommes. Et alors seulement l'inspiration commence à m'envahir, autant de son doux parfum que de son amère mélancolie. Et c'est seulement alors que je peux enfin commencer à écrire. Mais toujours il arrive qu'à nouveau, ma plume trébuche de quelques trous de peine. Et alors, pour retrouver le courage de faire face à la peine des hommes, tout en moi repense intensément au baiser du pont battant. Et alors je reprends l'écriture. Mais toujours il arrive qu'encore et encore, ma plume trébuche de quelque autre trou de peine. Et alors, pour retrouver le courage de faire face à la peine des hommes, je finis par sortir en pleine nuit pour aller saluer le pont battant. Et aussitôt tous mes beaux souvenirs du pont battant me reviennent comme d'un pré fleuri par bel été. Et au milieu du pré fleuri par bel été, ce baiser-là brille plus que tous, tel le coquelicot de mon enfance lointaine. Et à nouveau, je retrouve la force de faire face à la peine des hommes.
Et à nouveau, je retrouve chez moi. Et à nouveau, je retourne chez moi. Et je reprends l'écriture. Et toujours, ça recommence.